Karen yw'r ola o'r pedwar i arwain taith, ac mae bywyd ei hun wedi bod yn dipyn o siwrne. Dwi'n wreiddiol o Penrhyndeudraeth, ond dwi'n byw yn Bermo rŵan. Yym ma' gennai un blentyn, mab, o'r enw Bedri. Haia! Babi, pwy sy 'na? Ia, ma' 'na dipyn o stori am Bedri. Yym, 'di mabwysiadu Bedri ydw i, o'n i'm yn gallu ca'l plant 'yn hun. O'n i'n byw yn Turkey ar yr adag a dyma ni yn ca'l y y siawns 'ma i mabwysiadu Bedri. Nathon n'w roid yr hogyn bach 'ma yn 'ym mreichia fi ag o'dd o yn hardd yym o'dd o'n llawn chi- yym spots chicken pox ond o'dd 'i wên o allan o'r byd 'ma. Unwaith oddan ni 'di arwyddo bob dim dyma n'w roid 'i waith papur o i ni ac o'n i ddarllan bod o 'di ca'l 'i adal mewn bocs wrth ochor y ffordd allan efo'r sbwriel yym yn diwrnod oed. O'dd o bigo chdi? Na. Naddo? O i mi mae o'n hogyn gora yn y byd. Mae o werth y byd. Sut ta? Ma' bod yn rhiant single yn wedi bod yn anodd a ma' bob dim sy genna i yn ail law ma'n sgidia cerddad i'n ail law felly o sa fo'n neis ca'l arian i wario mewn siop a ca' prynu petha iawn i fynd i gerddad. O mam bach, mae'r daith ola yn womper. Cnicht. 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 Cn cnecht. Dwi'm yn gwybod sut i dweud 'na. Mae'n swnio'n Almaeneg bron, on'd yw e? Mae Cnicht yn rwla arbennig i mi oherwydd wrth dyfu fyny o'dd Cnicht yna o'n blaena' ni. O mae o'n lle llawn hud a pryd 'dach chi 'di cyrradd y copa o ma'n tyn- ma'n tynnu'ch gwynt chi ffwrdd jyst gweld be' sy o'ch cwmpas chi 'dach chi'n teimlo mor fach yn y byd 'ma. Yym ydi dwi'm yn siŵr ydi'r map yn ddigonol i ddangos top y Cnicht. O waw! Odi car yn o ddifri? Ydi, o dio'm mor ddrwg a ma'n edrych cofio. Er fod o'n galw fo'n Matterhorn Cymru. Ma'n edrych fel Everest, sori. Ma' ie. I'm not in the mood i dringo 'na, sori. Na. Falle bod e'n wyntog iawn arno 'fyd. Gobeithio ddim. Chi 'di mynd o'r bla'n? Do, sawl gwaith. Do. Do. Lan i'r top? Do, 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 dio'm dio'm mor ddrwg a ma' rywun yn yym jyst gobeithio bod nawn ni fynd yna cyn 'i dwllu. Ie, tywyllu wedodd e. O, jiw. Er, ma' ond hanner awr 'di wyth y bore yw 'i. Dim ond yr addewid o Scotch Eggs Karen sy'n atal Jacob a Jess rhag redeg am adre. Yn gyffrous, yndydi? Teimlade cymysg. Mae'n arfer las tu ôl dydi? Yy mae o'n edrych yn waeth y mae o. Awn ni am wac? Iawn e, awn ni am wac. Am dro. Wac? Dyna wedodd hi? A Karen wedi newid 'i thiwn. Wac. O, gas na'r gair 'na. Wac. Nid dyna'r unig beth sydd wedi newid. Edrychwch mewn difri a sobrwydd ar y cit yna. Wel, ni gyd i wisgo'n briodol. Do, do. Do, look. Dwi wedi cael trowsus arbennig sy'n dal dŵr. Ie. O, hwnna i fi. Yn y glaw tro dwytha. Real Converse, I drio nhw, de, jyst i weld. Ie. Ac yn sicr ma'n dal dŵr yn iawn. O, ma' rhein, brynas i rhein flwyddyn dwytha. Do. O, yy, yn ail law. Ah! O siop Cancer Research. O da. Am bump punt. Dyw hi ddim yn hir cyn i'r llwybr ddechrau codi a maint y dasg o'i blaenau yn dod i'r golwg. Faint o ffantastig yna, sbiwch. O, waw. Waw. Mae o'n waw factor go iawn, dydi? Mae raid i ni llun. Mae fe ryw fys bawd mawr, yndyw e? Ie. Mae o dydi. Mynydd iawn, de. Mynydd go iawn, de. Fyna ni'n mynd. Panorama neis. Fyny fanna, da ni'n mynd. Ie, ni dewis y... Da ni... Os ych chi am weld yr olygfa o'r top, bydd well i chi siapo i. Dros y gamfa. Dros y gamfa. Athon ni dros y gamfa efo Gareth do? Dros y gamfa wen. O, fi'n hollol cnicht, bois. Dwedodd yy Jacob roedd e'n hollol cnicht out ond roedd fi'n hollol cnicht out dim mwyaf. Wedi awr o gerdded, dyw Jess ddim yn hwylus. Nid ar ochr mynydd yw'r lle gorau i fod pan ych chi'n sâl. Ti'n iawn? Mae'n dying. Mae'n mae'n yn Ti'n boeth? Boiling, ie. Reit. Yn lle tynnu dy gôt de? Ie. Tynna hwn. Rho hwnna tu nôl i chdi. Ie, fi 'di rhoi sgarff fi yn bag. Ie. Ie. Agor hwn chydig bach. Ti'n gysychu 'fyd yndwyt? Ie. Yn ni bron 'na neu be? Da ni hanner ffordd? Ni ddim yn ni. Gwrando, os wyt ti'n teimlo bod o'n ormod, Da ni angen ista lawr, cael diod, mm. chydig bach o siocled i roi chydig bach o egni i chdi. Byddai'n dechrau danto cyn i chdi. O, ti dim ti. Come on, eh. Come on, ffwrdd â ni. Mae'n galed cerdded lan yn yr oer a mae gen i peswch a oh, mae'n mae galed iawn. Bydd tymed o ginio yn sicr o'i helpu. Reit, sylwch, mae fan hyn, edrych o le da, ista lawr. Da chi eisiau bwyd? Ie. Yeah. Dringo a cael cinio. Be sydd yn y cwdyn bwyd na Karen? Paid dweithau. Wel, be dwi am wneud ydy Scotch eggs cartra, bob dim yn Gymraeg ac yn lleol. Dwi'n mynd i roid chorizo i mewn yn y sausage meat. Dwi ddim yn rhy hoff o ryw bethau efo ryw ormod o spice a ryw um, bethau fel yna yn, yn hun, lle dim ar bicnic yn sicr. Os da chi allan yn ganol wlad yndach, mewn ffordd. Ie. Yeah. O'n i reit disgusted, mae rhaid mi ddweud, bod um, Gareth di rhoi Scotch eggs o siop. Go mawr. Yn gwybod sut nes i fita fo. Na garlic gyda llaw. Hefyd mae gen i um, cawl dala poethion. Mae gen i dala poethion yn tyfu'n wyllt dros ffordd, a dwi'm yn mynd i ddeutha nhw be 'di o. Cawl. O. Dala poethion. Dala poethion, ia? Ia. Dala poethion. A be arall? Spinach a garlleg. Mae 'na lwyth o garlleg yno fo. Oes 'na be? Mae 'na garlleg. Ti'm yn hoffi garlleg nagwyt? Nadw. Dwi 'di cael rhyw fath o alergedd i garlleg yn y gorffennol yn do, a dwi ddim rhy hoff o garlleg o gwbl. Na, chi yn arbennig os chi allan y wlad, sam llawer o doiledau o fewn cyrraedd a bethau. O diar. Ac mae'r ail gwrs eto i ddod. Sut mae o, Gareth? Chi wedi neud reit? Scotch eggs cartra. Bendigedig. Efo chorizo, O, dwi'n mwy o garlleg Dwi'n lyfo chorizo. a chili. O, mae'n stunning. Mae ei fyd yn newid gwmpo'n deilchion, heb sôn am unrhyw beth arall. Dyw e ddim yn argoeli'n dda. Maen nhw ond wedi cyrraedd hanner ffordd, mae'r haul wedi mynd, a'r gwynt wedi codi, a sdim toilet i weld yn unman. Pa mor bell i ni cyrraedd? Wel, ma... ma a chi'r uh, pigyn na fanna. Faint gynna ni, o be da ni wedi wneud wan ar ôl cinio i fanna, yr un peth sgynna ni wneud eto. Done. Mae ysbryd a nerth Jess yn gwegian. Wel, i bell ti wedi dod? Bell, bell. Ti wedi wneud yn, ti wedi wneud yn ffantastig. Bron na. Moelwyn mawr di hwn, Lee. Moelwyn bach tu nôl iddo Ti fo. wedi bod lan na? Dwi wedi bod yn y ddau, Ti? do. Ti'n beth bod y ti? Oes. Bobl yn deud erioed. Ti eisiau cario ymlaen? Ie. Ti'n barod? Ie. Okay. Mae'r haul nawr yn dechrau machlud, a thipyn i fynd eto cyn cyrraedd y copa. Mae angen gwneud penderfyniad p'un ai fwrw mlaen ac o bosib ddod lawr yn y tywyllwch, neu droi yn ôl tra bo cyfle. Yn anffodus, mae'n rhaid troi nôl. Sa beryg ddod lawr fan hyn yn Osa, dyna fo. Ond yn bechol fel o'n i eisiau mynd â chi i fyny'r copa. Ie. A dwi'n dwi reit upset amdano fo, ond Ond mae'n fwy Dyna fo. wyntog fyd. A fi'n credu ni wedi gweld digon. Mae hyn yn neis, ie. Ydych chi wedi mwynhau dal? Ie, O, dwi wedi mas O, draw. dwi fel. Dwi wedi stryglo, ond dwi wedi joio. Ti wedi gwneud yn anhygoel o dda, mae rhaid mi ddweud. Dwi wedi joio. Da iawn chdi, da iawn chi gyd. Gen i grŵp hug. Da iawn. Lle ma, Karen? Er nad ydyn nhw wedi cyrraedd y copa, maen nhw wedi gwledda ar fwyd a golygfeydd. Ond mae Karen dal yn siomedig. Dwi reit disappointed bod i, bod i mynd, ddim wedi mynd i fyny'r copa. Felly mae'r meddwl i falle bod nhw chydig bach yn disappointed bod nhw ddim wedi mynd, wedi gwblhau'r daith. Efo'n hollol onest, o'n i wedi cael digon erbyn i ni gyrraedd y pwynt 'na. Felly oedd mynd i'r copa ddim rili o bwys, oedd e ddim yn lot o ots i fi, fod yn onest. O'n i'n hapus i ddod nôl lawr. A phawb lawr yn saff, mae gan Karen anreg i bawb. A da chi'n cofio'r mwyar duon na gatho ni... O Dalsarna? O Dalsarna. Wel, dwi wedi gwneud... Waw! Waw! Dwi wedi gwneud Yn exciting. gin mwyar duon allan yn nhw. Yes! Dyna chdi. Diolch. A dyna chi. Gin mwyar duon. Dyna ni. Gin liqueur ydi o. O! O, syth i lawr, O, fi'n mynd i blasu Os peth. cowch o'ch chi'n Fi'n ei beth haeddu yma. beth. O, iechyd da. Iechyd da. Mae gen i litr adra. Iechyd da. Iechyd da i chi. Ie, iechyd da. Mae, mae Karen wedi bod yn arweinydd penigamp. Roedd hi'n um, gwneud yn siŵr mae pawb yn iawn a stopio i gweld os ni'n iawn ond eisiau dŵr. The soup nath hi yn ffantastig. Dail poethion, o'n i ddim yn disgwyl ni. Dwi yn bersonol yn licio taith sydd taith gylch. Mae, ma, dydy hon ddim yn daith gylch. Never again, byth, byth eto. Bydde fi eisiau cerdded lan 'ma. Ie, yeah, sa'i moyn gweld Cnicht am amser hir, sy'n credu ni.